Ciao cari veneti, el 24 febraro l'è na data da tegnerse rento de a testa, rento de a cavesa. In sto steso dì de l'an 391, l'imperador Valentinian II el ga tacà par decreton, opure par via nia, che tuti i templi pagani che fuse sarà. Xe stà a fine del mondo antigo autenticamente europeo, cusì drio a verdar el spasio al totalitarismo abramitego che xe vegnesto fora del semitego Oriente. E a ofesa xera granda e l'è saltà fora proprio cusita, de modo doplo. No solo i ga destrusà a libertade de culti, espresion, consiensia, ma anca i ga destrusà i alteri dei dei nasionai osidentai, leitimi patroni dei popoli de l'Osidente. Na ciavada che a xe stà inisià dai Romani, ma sveltamente a ga ciapà tuta l'Europa, evidentemente. E pi de un milenio e mezo dopo, l'è vegnesto fora in Italia a inisiativa del Dì Europeo de a Memoria Pagan, ancoi, 24 febraro. E co fa in quea fiada, ancoi, a zente che fa el sacro fogo pagan, brusarghe n'antra volta in un mucio de posti qua in Italia e anca in Europa, tuta l'Europa. Ben, cui se vu? L'è na domanda che a te bisogna farghe. Ciao, ciao.